sur, rumbo a la Antártida, las proas abren ancho surco en el mar. Vibran los cascos bajo el duro impacto de las olas. El aire, helado y sutil, es como el aliento gigantesco del continente blanco que se abre como prolongación de la América más allá del vértice de Tierra del Fuego. La isla Decepción nos ofrece la calma de su bahía refugiada en el abrazo de los cerros. Aquí vive la dura existencia de los adelantados de la patria y de la ciencia, un puñado de argentinos. Aquí, frente al mar que el invierno inmoviliza en pampa inhóspita de hielo, hacen de su presencia una heroica reafirmación de soberanía. Los hombres del mar, en épica rutina, vuelven año tras año. El deber y una atracción profunda y misteriosa, telúrica y entrañable, los ata al paisaje de maravilla. Decepción es una etapa. Pronto será solo un recuerdo perdido en la vastedad sin límites del horizonte blanco. El sur, esfinge de hielo, nos lleva hacia su misterio. La ancha ruta de las nubes es buena también para la audacia de nuestros pioneros. Por los caminos del cielo se busca y se halla la realidad de la Antártida argentina. La vista se asombra y el espíritu se estremece deslumbrado. Se siente omnipotente y ubicua la presencia de Dios. Vanos flotando a la deriva como diamantes de sueño fabuloso. Campos de hielo que tienden sobre el mar el armiño glacial de su blancura. Montañas jamás holladas por el hombre y las cataratas inmóviles de los glaciares se encadenan en sucesión infinita de maravillas. El archipiélago de Melchior se hace realidad surgiendo del laberinto de las cartas marinas. Sobre la punta de lanza de una península escarpada, el destacamento naval. Fortín de la civilización en la inmensidad del Antártico, sus torres son mangrullo y atalaya del progreso en esta nueva y remota frontera de la patria.
No todo es silencio en el paisaje inerte. También triunfa la vida en el panorama antártico. Los pingüinos lucen con indiferencia de aristócratas su eterno e impecable frac. Y no dejemos de lado al protagonista de 100 relatos asombrosos de aventura, el lobo marino, oro vivo de la Antártida. El horizonte es una permanente caja de sorpresas. Siempre hay un nuevo canal ante las proas. Siempre habrá de maravillarnos una cumbre solitaria embozada en su poncho perpetuo de nieve. El hielo se empeña a veces en cerrar las rutas del mar. La marina manda entonces a la descubierta, sobre las olas prisioneras, el ariete irresistible del rompehielos. Arando poderoso la dura coraza glacial, el navío abre el paso necesario. Es una lucha recatada de potencia. Las fuerzas sin límites de la naturaleza frente al ingenio y la voluntad intrépida del hombre. Otra vez el mar libre, el mar propicio a las singladuras de ensueño. Está cumplido. Las proas apuntan ahora al norte, al hogar lejano en la distancia, cercano siempre en la hondura del sentimiento. Larga noche del Antártico pone en marcha sus avanzadas. Los navíos regresan. Atrás queda vasta heredad nuestra. Tierra y mares descubiertos bajo el signo del heroísmo y la tragedia. Tierra y mares para varones fuertes, capaces de sentir frente a su infinita grandeza la presencia omnipotente del Creador.